Kuzey. Ne yapıyorsun babacığım? Süpürgeyle mi oynuyorsun? Mavi süpürgeyle oynuyor Kuzey. Araban mı yoksa o senin? Sihirli araban mı? Dokununca maviye mi dönüşecek? Zaten maviymiş. Kuzey. Babacığım. Aslanım. Kuzey. Elektrik süpürgesinin araba mı yaptın babacığım sen? He? Elektrik süpürgesini araba mı yaptın sen? Kaçma. Kaçma yakalayacağım. Kaçma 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 kaçma. Bu fil mi yoksa? Burnu da uzun. Hortumu var. Fil mi? Kuzey gitti. Bu taraftan yakalamaya çalışalım. Burada. Baba. Babacım. Kuzey yok arkadaşlar. Yoksa burada mı? Buradaymış. Kuzey yok. Bulamıyorum. Her yere bakmalıyım. Bulamıyorum. Buradaymış. Arkadaşlar Kuzey'i kaybettim evin içinde. Nerede acaba? Nerede? Oyuncakları burada. Kendisi de buralarda bir yerde olmalı. Acaba şurada mı? Buradaymış. Kuzey buradaymış. Saklanıyormuş. Kuzey buradaymış. Babam. Saklanıyormuş Kuzey. Kuzey'i yakalayalım. Kaçtım.